Agdengdenggit kayo iti Lonely Heart Radio. Adamay sa asakit ti puso, anarigat unay nga ibaga, ti panagayat iti maysa a tao. Iti amin a kinapudno ti pusom, ngem isu paylaing, ti mga ramid ken kaakas la maysa a banag a pakabainan. Saan na nabaknang ni Lester, saan met anapno iti kinagarbo ti biyag na, ngem pudno kinapasnek ti panagayat na ken ela. Ngem daytoy tinapait, mabain ni ela a makita dagiti tatao nga ada isuna iti abay ni Lester. Bayat niya ikagkagumaan ni Lester a paneknekan ti ayat na, adamet sa bali a tao nga ulimek a nakakita iti pudno a pategna. Dear Mr. Lonely. Rumarak pa nanang, tatang. Sa dino ka di manan ti papanam anak ko. Gap-gapom lang ijay garden ngam nakasukat kamatan. Sarong karak manon ni Ella, nanang. Talaga napingit kang agdato diti dadya abalasang abaraw. Ayam tirigat na, di nakamot kayat. Kanayaw apabainan na ka. Diya kaya tagsardeng agdaton ken kwa na tatang. Patsik, maayat naktumot lang ni Ella. Naimbang nga orasyo, Tata Marco. Customer di ho. Sikamot gayam. Mala, sumrek ka baro. Nagyaman ak, Tata. Kumay ka. Agtugaw ka. Nagyaman ak. Mabalin ka diya sarong karak ni Ella. Ada ka di, Tata? Wen, adda ti anak ko. Mabit lang tayabak. Ket kabayatan ti panagururay mo, mga ipasagana kiti merienda Sige lang, Tata. Ket agyaman ak. Urayik latan di ti salas. Agyaman ak tarimwar kamot lang iti silid mo, Ella. Taan niya manen tigagaram kanyak si ka Lester alaad. Ha? Ella? Ala, darasam nga ibaga no anya tigagaram ita kanyak. Ado pa'y dagiti naskan nga aramida. Mataktakak unay gaputadda ka manen. Pasensya ka lang kuman no nasinga ka. Imayag, gaputa kayat kumanon nga idarirag tinapudno pa nagayat ko kin ka. Anya? Agpaiso tinangag mo. Kat sapay lang kuma, dadamat ng namnamak di tapusom, Ella. Talaga ang naggagat ka, Lester. Nakasapsapa pa'y laeng. Ngam addakan adagos diti garden nyo. Kayat ko nga minti makaurnong. Iso nga aggagagita kiti usto, Angelica. Nagasat ti babae nga agbaling nga asawam. Gaputa talaga ang nagagat kan nakasingsingpot ka. Sayang laeng. Tadinakmet kayat. Anya? Sika talaga. Pasensya ka lang kuman, ha? Talaga ngamin agayam lang ti pangibilbilangakin ka. Mala, sumago kan dito'y lamisaan, Lester anak ko. Mangrabiita yawn. Wala na. Kate, kumusta may timanang sarungkar mo kan ni Ella, anak ko? Kasi ti sigod, suplada latta. Nagsasakit na iti isawsawang na kanyak. Ang sa anak to pulo sa mauma. Ipariknak latakin ko na anapudnoak. Barang maayat naktumot lang na. Lester, anak ka. Apay, talaga ka di mo kayat ni Angelica. Nasingpet mo't na diya malasang. Naggagot pa'y. Kan may sa sigurado asan kan amarigatan amang pasungbat ken kuana. Kaputa madlaw nga gusto launay ken ka. Hustaw ni tatagbaw anak ko. Agbagay kayo launay ken ni Angelica. Gaputa agpada kayo anasingpet ken nagagaay. Umay kan, Ella. Itulod kan ijibalayo. Talaga narigat ti agura itilugan ita amalam. Aglugan kan iti motor ko. Anya? Si ka manen Lester alaad. Ha? Diyak kaya ti agpaitulod kan ka. Sa anak nga agluglugan iti chip a motor. Unay kan aya, Ma'am Ella. Di ka kadiag kasta-kasta. Maksayan ti kinapintas mo. Di nakman bulbulaan si kalaad. Panawan na konditoy.
kayat ti agpaitulod kan ka, nawatam. Ala, uwanan, Ma'am Ella. Ngam, kumita ka iji abanda, oh. Kitaan da ka, dagiti estudyante mga agururay mo't lang iti pagluganan da. Umis-isem da. Anya, panawan nakman ngamin dito eh. Diyak kayat ang makita dagiti ubing ti madi atrato kan ka. Ala nga rod, inakon. Ijay tulangan balayo ti pangpasyarakin ka. I love you, Ella. Ay, makapasurong ka talaga. Da kayo madgayam ti ko na ni tatang asa nga ilik tatamar ko. Apay, anya ti may paay ko. Siya kunti maya mismo dito'y balayaw. Gaputa siya ti mababain. Gapu ka dagiti maday nga ipagpakita ti anak ko kan ka. Paspasin siya amla ko man ti anak ko, Barok. Awan pagdanagan nyo ti dayta abanag, tata. Maawatak ni Ella. Kat saan ang sakit tinakam ko kenkwana nga uray kasjay dagiti ipagpakita na kanyak. Agiyaman na agtamaw awahatam lata ti anak ko, Barok. Kinapudno na, jak kaya tikas jengar aramiden na. Agam talagan sa suplada na ijeng anak ko. Bay anyo lat tata. Bareng masursuro nakto nga ayaten. Ay ayatet ngamin unay ni Ella. Itilaksi dagiti mading ipakpakita na kanyak. Lester! Isardang mo pala ti panagdalus mo kadagiti pinuon ti mulam. Umay ka pa agmerienda. At dasuman nga inaramid ni Nanang. Nagtaktak ka pailangan ng nyag ka na iti suman. Agyaman na ka. Nasingpot ka talaga. Sigurado ang nagasat ti lalaki ang agbalinto nga asawam. Gapot na nasaya at ti kababalin mo. Nagragsak kat kuman. No si kadayta ang lalaki. Ang dinakmat ngamin kayat. Dayjay mat nga Ella ti ipatpatid mo. Ti talaga nga ay ayatan. Pasensya ka la kuman, Angelica. Sipod pa'y awan inlimod ko ken ka. Ngam amom no asino ti ay ayatek. Marignak kan makita ti kinapinget ni Lester nga agdaton kan ka, Ella. Anya ti kayat yung asawan, Papa. Kaya't ko ni Lester aparaken ka, kaputan na sayata tao. Kan amamu tayon ti pamilyada. Nasayata pamilya ti nagtauda ni Lester. Nupaisan tayo, ngagpapada iti estado ti panagbiag. Hangam sana rason dayta, tapno di mo maayat. Nagagat ka na diskarte abaro day di Lester. Maawat akong ti kayat yung asawan, Papa. Sa bagay, husto ti kunayo anasingpat abaro ni Lester. Kinapudno na, subsubukak lang. No pagpatinggaan ti panagan-anos na ngagdat-daton kanya. Una dyan, day tapurmam anak kao. Sigurada o sarong karamanan ni Ella asuplada. Saan ka day? Uwan tatang. Barang nga damat na napintas a resulta ti isa sarungkar ko kenkwana. Ay na, no sakti si ka anak kao. May mayat no ni Angelica langan ti pagdatunam. Napintas, ken nagagait na di abalasang. Saan ka day? Angam no apay na di pala nga suplada ti kayat mo pagdatunan. Ipagpakita, ken iparparik na lang arunan asan nakaakayat. Angam ipilit mo lang tamo ti bagay manakaw. Amo ko na kita abanag tatang. Ngam awan mabalin ko. Gaputan ni Ella ti ay ayatag. Kat ituloy ko na tatyag daton kenkwana, bareng maayat naktumot lain. Sabong parakin ka, Ella. Sa pala ko mataawatan, ken magustuhan na yung sagot ko ken ka. Agyaman iti dayto asabong, Lester. Sa pala ko ma, ta sa anak ang makasingakin ka ita. Adak manan, tapno umay ko manan idarirag to napudno nga ayat ko ken ka. Saan ka ama kasi nga kanya, Lester? Kinapudno na, kayat ko tagkid daw iti pamakawan. Gapo ka dagiti madinga impakpakitakan ka iti kalnabas. Awa na pulos di sakit tinakam ko ken ka. Kahit sa pala ko ma, tadamot yung namnamak.
Ay ayatan ka unay, Ella. Naamiris, ken natingiting kun tipod no ariknak. Ket agyam anak, gaputan na kauray ka, Lester. Anya ti kayat mo asawan? Aklo na kun ti daton mo nga ayat. Ay ayatan ka matgayam, Lester. Ikarik, Ella. Siksikan to lang ti babae nga ayatak itag na nayon. Ikarik na ita. Kablawan ka barok, nobya mo ti anak ko. At dan bunga tinabayag panagananos mo. Agyaman tata. Agyaman gaputad da kayo anang tulong kanyak. Gaputa sikat, ikayat ko para iti anak ko. Kat ikarim ko mangayatan kan ipatig mo ti anak ko, ha? Ikarik na ita, tata. Kayat ko, agkasar kami ni ti kabiita na panawan. At dalata kada kayo da ita. Suportaran mi no anyaman dagiti plano yo. Agyaman unay, tata. Jack Ingagara, asika ti inayat ko. Katapno Jack unay marik na ti saam. Imaya kita tapno agpakadak. Umadayo ako di ti lugar tayo. Anya ti kayat mo asawan ni ti dayta, Angelica. Nasakit para kanyak. Anobya mo ni Ella. Iso ana panunot kong agabroad langan. Tapno nalaklaka ang makalipat. Idawdawat ko. Asapel ako mata masarakam tumutan ti lalaki amang subad itinapudno apa nagayat mo. Ang yaman na, Lester. Sige nga, Rod. Ang pakada akuan. Sapay la ko ma. Tagbalin to ang naragsak ti buklan nyo a pamilya ka ni Ella. Bye, Lester. Naragsak nga aldaw, o nalidayan arabi, kada kayo amin na agdeng-denggeg. Sumrek manin tayo iti maysa, asurat nga imay iti Dear Mr. Lonely. Ket sakbay nga irugik abasaen, kayat ko adawaten kada kayo ti maysa abanag. Aginana yu basit. Idipenyo dagiti makapasinga, tadaytoy asurat ket saan a maysa, kadagidiyay basbasain tayo, asumagmamano a minuto ken malipatan. Daytoy ket maysa asurat niya, iti panangbasak iti damo, ket nang pasardeng iti angesko. Tano kasta unay ti rikna ti tao, no kasta unay ti daksen ti tao a nagsurat. Masansan asaan na akabaylan niya isawang dagiti balikas iti sangwanan ti tao. Isu nga insurat na. Ket ita, sangsang kamaysa tayo abasaen, ken sangsang kamaysa tayo amariknaan, ti istorya ni Lester. Maysa abaro. Maysa nga ubi nga imapay ditoy, asaan amang birbirok iti dayaw. Saan amang birbirok iti dungo dagiti tattao, no diket mang birbirok laeng iti maysa, awagas tapno mabalin, ama ibaga ti maysa, abanag anabayagen nga alaldawen na iti barukong na. Inala ti surat tipon na iti ababa. Dear Mr. Lonely, dumawat ak iti pamakawan kadagiti dadakkel, kada nanang kentatang. Tasaan ko ang maawatan no apay ati maysa nga ayat akasta una iti kinapudno na, ket masapul a sumardeng iti maysa nga aldaw, asaan a pinanunot ti uray maysa kada kami. Ket dita pay laeng alinya, gagangay a pasimanuen mi ti panangbasa, ngem saan mi a kabailan. Tano ti maysa a tao ket agdamag iti apay, masansan asaan na nga ababirok iti sungbat, adalaengen akayat na nga ipalubos. Ket dayta ti damo a pumigsa ariknak. Daytoy asurat ket saan a maipanggep iti unget. Daytoy asurat ket maipanggep iti panakaysina. Kenno ada ti maysa abanag na ad-ada a makasugat niyam ti unget, isu ti panakaysina nga awan ti mabalaw. Ti unget ket ada ti pagiturongan na. Ti panakaysina nga awan ti rason, ket awan ti pagturongan na. Agtaytayap laeng iti barukong, agsubli-subli, agtalinayet. Ada paset iti surat ni Lester, anangibaga iti maysa a minuyongan, maysa a hardin. Ket no basaem ti pamalagip na iti dayta adiso,
mariknam aday diay a hardin, ket saan laing adaga ken sabsabong, no di ket maysa adiso anang rugian ti amin. Kinunana, iti dayta aminuyongan, sa diyay ti damo a panakakitak ken ni Ela. Ket kasla la nagsardeng ti panawen iti dayta a balikas. Takanayon na nga inaludod ti agsursurat. Saan na amalipatan ti aldaw? Aday jay abalasang kit nagtugaw iti igid ti sabong. Naulimik, nataltal na. Kit addaan iti maysa a kinatangkin. Akas la saan mo amadanon. Adda ngay ni Lucano, ti tao akasta. Natangkin iti rupang imnalukning iti unig. Di na ingkaskaso ni Lester. Di na ingkaskaso ti aglawlaw. Adalaeng ang nakatugaw, kas lalamay sa aladawan nga insurat ti agbusbusor asiling ti init. Ket dita anang rugi ti panakayat ni Lester. Saan agapu ta napintas laing ti balasang? No diket gapu ta nakitana iti dayta a balasang ti maysa a banag akasla isuna metlaeng. Maysa a tao nga agububra asaan nya agreklamo, agsagsagaba asaan nya agarasas. Ket ditoy, no permiso yo, kayat ko nga ibinglay ti panagpampanunot ko. Gagangay tayo nga ipagarup na umuna a maayat ti tao ket gapu iti rupa, gapu iti taraon ti mata. Ngem ti pudpudno nga ayat, ti agpaut, ti saan nga aglikom, masansan asaan a manipud iti mata, manipud iti panangawat, manipud iti panangbasa iti maysa a tao, asaan a makasarita iti baba ti riknana. Ket kasla kasta ni Lester, nakita na ni Ela sa nakas maysa a banag at tagikuwain, no di kas maysa a tao akayat na asaluwadan. Ket ti kasta akita ti ayat, gagayem. Ket nakapsut iti panang bukel, ngem nabileg unay iti panakaypate. Ta ti ayat amang tagikuwa, ket aglaplapunos no makagatang. Ngem ti ayat amang saluat, ket agtalinayat uray no awan ti maala. Sakbay nga ituloy tayo, kayat ko aladawan ti biyak ni Lester, ta importante daytoy iti intero a kasaritaan. Iti panangbasak iti surat, naawatak nga isuna ket maysa a baro a kabarbaro paylaeng iti biyak. Awan kang kuana ti adu a kwarta. Awan kang kuana ti dakel a balay wenno luganan a pakayam yamanana. Adalaeng kang kuana ti dua a banag. Ti kinasinget ti barukong na, ken ti panagsagana nga agtrabaho iti uray aniya a banag. Tapno laing adanto ti maited na iti masakbayan. Mabalin a maysa nga aldaw ket ada iti minuyongan amang tartaripato kadagiti mula. Maysa pay nga aldaw ket ada iti sabali at trabaho. Saan nga umisem ti kasasad na, ngem saan met isuna a nagsardeng. Ket iti surat, dinakamat na dagiti dadakel na, tinanang kentatang a nagibati kengkuana iti maysa, asursuro asaan na amalipatan. Na uray na kurapay ka, ti dayaw mo ket saan mo amay lako. Ken uray no awan ti adu nga adda kengka, mabaling nga ada ti maited mo asaan a mabilang iti kwarta, ti talged, ti kinapudno, ken ti panagtalinayd. Ket no ada ti maysa a banag akayat ko, at tukuen iti daytoy a reaksyon, isu daytoy, ti saksakit ti istorya ni Lester, ket saan agapu ta nakurapay isuna. Adu ti nakurapay a tao a nasaya at tigibus na. Ti saksakit ket gapu iti ada dagiti tao, iti aglawlaw na anang rukod iti gatad na babayin iti kwarta, saan a babayin iti puso. Ket no adda ka kada kami nga akdengdengeg, ket napadasam ti marukot akasta, akasla saan mo a maykari ti maysa, ataw gapu laeng ta saan akasla iti ada iti adu. Amok a sumarsayt daytoy, amok a mariknam, taawan ti kasasaktang ngem ti maibilang akurang, saan agapu iti aramid mo, no diket gapu laeng iti kasasat asaan mo a pinili a mismo. Ket ditoy asumrek ti maysa pay anagan iti istorya ni Angelica. Iti surat, saan unay analawak ni Lester no kasano asumangbay daytoy a babay. Ngem maawatam manipud iti, wagas ti panagsurat na ani Angelica, ket maysa a tao a may pagarup, maysa a tao a nakuna dagiti dadakkel a rumbeng, maysa a tao a nalaklaka ko maadalan. Mabaling nga adu iti kwarta, mabaling akayat dagiti pamilya, mabaling nga isu ti husto a pili iti panagkita dagiti dadduma.
Ket ditoy ti maysa a kanito, a masapul a sangwen ti tunggal tao akas ken ni Lester. Ti kanito a may presentar ken ka ti maysa a nalaka adalan. Ket masapul a piliem, no agtuloy kay tinarigat adalan akayat ti pusom, wenno agtuloy kay tinalaka adalan akayat dagiti aglawlaw mo. Tiriknak kas akdengdenget ket nadaksan ditoy. Taamok daytoy akita ti banak. Amok ti kita ti tao a may baga kang ka. Anya nga ta ti birbirukem. Atoy tinaananay. Atoy tinasesayat. Apay apiliam lata tinarigat. Ket masansan ti tao nga agsalutsot iti kasta, ket saan na nga maawatan ati ayat, ket saan a panagpili iti kapintasan. Ti ayat ket panagpili iti kinapudno. Saan a piliem ti tao gapu ta isu ti kasayatan iti listaan. Piliem ti tao gapu ta isu ti maysa, apusom ket agtalinayet nya agbirbirok uray no insardeng monti agbirbirok. Ket ni Lester, mabasak iti surat, ket adadayta kengkuana. Iti laksit ti amin a panangguyot ti sabali adalan, saan na abinaybayan ti pusona. No permiso yo, agsardeng tayo basit ditoy. Tadaytoy apaset ti istorya ni Lester, ket isu ti kang runaan asa nikuwa ti riknap. Mabalim nga ada kada kayo nga agdengdenggeg nga ada, met iti kasta akasasad. Ada ti tao nga ay ayatenyo iti amin na pudno, nyem ada met ti sabali a tao, na iduldulin kada kayo dagiti dadakkel, wenno ti kagimongan gapu, ta isu ti rumbeng. Ket masansan, tirigat ket saan nga ada iti panangpili. Tirigat ket ada iti panangsagaba. Iti panangkita dagiti tataw akas lasika. Tiag basbasol gapu ta pinilim ti puso mo, imbes at idingingip da. May bagaan ka asaan na husto. May bagaan ka nga, agbababawi ka. Nyem ti pudpudno, tilaing inaramid mo ket sinurot ti pudno. Ket ni Lester kas mabasak iti surat, ket dinaingkedeng abaybayan ni Ella, tapno laing paragsakena dagiti dadduma. Ket dayta, gagayem, ket maysa, a kinatured asaan a masansan a makitam iti maysa a baro, akas takanik na. Tati panangpili iti puso, iti sango dagiti tao, asaan na mangawawat, ket maysa akita ti kinatured nga awan ti agpalakpak. Nim isu ti kinatured amang bukel iti maysa a pudno a tao. Adapaset iti surat anang dakamat iti maysa nga aldaw idiyay balay ni Tata Marco. Ni Tata Marco, dayto iti ama ni Ella. Ket iti panangbasak iti dayta apaset, narikna ko a daytoy alakay ket saan anadawel a tao. Saan akas kadagiti, ama nga agdawat iti, kwarta kasukat ti anakda. Ni Tata Marco ket maysa nga amaa, iti laksit ti kinakurapayda, ket kayat na ti kasayatan para iti anak na. Ngem ti panangawat na iti kasayatan, ket saan a kwarta, no di ket kinapudno ti ayat. Iti surat, linagip na ni Lester ti maysa, akanito a nakitugtugaw isuna iti dayta abalay, naipay ken kuana ti taraon, kape, ken suman, ken merienda nga inaramid ni nanang ni Ella. Ket dayta akanito, iti panangsaritana, ket saan a may panggep iti taraon. May panggep iti panangawat. Ti panangipay iti taraon iti maysa, abaro akas ken ni Lester ket maysa awagas. Ti panangibaga, maawatang ka, mabaling ka nga umay ditoy abalay. Saan mo nga ibahin ti bagim ditoy? Ket dinengek ko dagiti balikas ni Tata Marco babayin iti surat, ket ada maysa apaset anang sayt iti riknak. Kunana iti agarup, anak ko, no ay ayatem ti anak ko, saan mo abaybayan? Tati anak ko, ket kasla pader iti ruangan, natangken, suplada, narigat adanunen, ngem dayta akinatangken ket saan apamadakes. Dayta akinatangken ket pamakawan, da iti maysa a tao anadangran iti napalabas. Ket dita anadlaw ko ti putno asang sanikua ti istorya, ni Ella ket saan asuplada gapu tanatangsit. Suplada gapu tanayadayo iti dakel asayem iti napalabas, ket tilaing wagas ana amuana amang salaknip iti bagina ket ti panakbalin anatangken. Ket asino ti makaikat iti dayta a pader? Saan a babaen iti panangbutbuteng?
Saan a babaen iti panangipilit? No diket babaen iti panagtalinayt, aldaw-aldaw. Agi nga amon ti tao nga adda ti maysa, asaan nga umadayo. Daytoy a paset, gagayem, ket kayat ko nga ipalawag pay. Taadda ti maysa a sursuro ditoy, a masapul tayo nga awaten amin. Dagiti tao a natangken kada tayo, ket masansan, asaan a kabusur tayo. Masansan, isuda dagiti tao a kasapulan ti ad-adu a panagtalinayd. Iti kagimongan tayo, no makita tayo ti maysa a tao a suplada, agsina tayo. Ipagarup tayo asaan da akayat ti dungmo. Nyem ti kinapudno, ti tao a natangken iti rupa, ket masansan ti tao nga ad-adda a maululaw, iti maysa a panagayat a pudno. Saan dalaing nga ammo no kasano nga agpalubos. Ket ti panakamo iti daytoy, ket nang balbaliw iti panangawat ko, iti adu a tao, iti biyag ko. Mabalin nga uray kengka, ada ti maysa a tao nga ingkedeng mo a kabusormon, ket iti kinapudno, ket maysa laing a tao a nadangran asaan na nga ammo, ti agpakita iti dayta. Ket dayta ti inaramid ni Lester. Ada paset iti surat a nakakatkatawa, nyem nakaay-ayat met. Ti maysa nga aldaw a kinunana ken ni Ella. Mawisang ka koma a sumakay iti motor ko, tanarigat ti dalan iti rabi. Sa anak na umadayo, saan ka koma a mabuteng. Nyem ni Ella, kas inadawat na a mismo iti surat, ket nagkedked. Saan na akayat a sumakay? Saan na akayat a maipakita iti tao nga adda ti panangawat na? Ket adda pay tinaybaga ni Ella a kasla mangduprak, kasla kinunana. Saan ka mabalbaliw tirik nako, Lester alad? Ket dita, imbes nga agunget ni Lester, kinunana laeng. Wen, husto, saan arumbeng? Nyem amam kadi, Ella, no ada ka iti likudak iti dayta a motor. Saan to a maibilang ti panawen a may tugot ko kengka? Ket dayta a balikas, gagayem, ket simple, nyem aglaplapunos iti pudno. Ti tao a mangay ayat iti pudno, ket saan na asukatan ti panagayat na iti rekompensa. Awisan na laeng. Ket aganus a mangurnos iti agdama, agingga nga isunto a mismo ti agdesisyon a sumakay. Ket kayat ko at tukuyen daytoy a kinaanus, ta saan a masansan a makitam. Iti panawen tayo ita, no saan ka maibagaan iti dagus, iti wen, agsardeng tayon. Ipagarup tayo asayang ti panawen. Ngem ni Lester, ket nang ipakita iti sabali a kita ti ayat a saan nga agdarder, ti ayat a mangipalubos iti tao nga agbalin nga isuna, iti bukod na at tiempo. Saan na nga ininut ni Ella? Saan na abinutbuteng? Saan na nga inikkan iti dagsen babaen, iti panangibaga iti, namin ket ay ayaten ka, masapul nga ay ayaten nakmet. No di ket adalaeng, naginana iti igid, nagtalinay. Ket dayta akita ti panang talinet, gagayem, ket isu ti kapatgan a regalo, amay ted ti maysa a taw iti sabali. Ti kinatalged nga uray no narigat ka, uray no narabi, adda ti maysa nga agtaltalined. Iti maysa pay apaset, adda dagiti balikas a nakitulagak iti orihinal. I love you, Ella. Daytoy at talo a balikas, naisurat iti Ingles iti tenga ti maysa a kasaritaan na Ilocano. Ket no panunutem, dayta ket kinapudno ti puso, asaan na kayat nga aginggat iti sabali a pagsasao. Adda tirik na akasla unay, anaunig ano isawang mo iti bukod mo a pagsasao, mabuting ka a marakrakto ti kinasagrado na. Isu nga adda, dagiti tao nga agpili nga isawang dayta, iti sabali a balikas, sana tapno aglemeng, no di tapno sa luwadanda ti kinarupir na. Ket ni Lester, iti dayta a kanito, ket inrubuat na ti puso na, I love you, Ella. Awan ti panagkamkamat. Awan ti panagdawat iti sungbat adagos. Tilaeng akayat na ket maamuan ni Ella nga, uray aniya ti mapasamak, adda ti maysa a tao iti daytoy, alubong, asaan na nga ibabain a maybaga, ay ayateng ka. Ngem ni Ella, iti dayta a kanito, ket nagunget akasla. Kinunana, ay, makapasurong ka talaga.
Ket no maysa nga ubing ti makangeg iti dayta, ipagarup na apan nakatalikod. Nyem no maysa a tao ang nakaamon iti kita ti ayat ti makangeg, maawatana ati dayta apan nagunget, ket saan apan nakatalikod. Maysa apa malikid laeng, maysa apa nang salaknib ti bagi manipud, iti maysa abanag akabutbuting nyem na talged. Ti panangipalubos iti maysa a tao. Tano maibagam a narud ay ayaten na ka, masapulmon nga sungbatan ti pusom. Kat dayta asungbat kat ti kabutbutengan abanag para iti maysa a tao anadangran. Isu nga imuna anagungat ni Ela, sakbay nga imuna anagayat. Kat ditoy, kalpasan ti adu nga aldaw, nang rugi alumukneng ti pader. Saan adagus? Saan akasla iti pelikula amaminsang nga aldaw ket nagbaliw ti amin? No di ket inaramat ti panawen ti panakabalina. Inaldaw-aldaw a panagpakita. Inaldaw-aldaw a panangawat. Inaldaw-aldaw a panang salaknib. Asan nga agdawat iti gunggona. Ket iti maysa nga aldaw, kas inaludod ti surat, nagtugaw metlaeng ni Ela iti igid ni Lester, saan nga adayo, saan anasakem. Mabali na saan na nga imbaga ti ay ayateng ka, babaen iti baba. Ngem ti panagtugaw iti igid, ti saan na panagadayo, ket isun ti panakaibaga na. Ti tao anadangran ket saan na nga ibaga ti ayat babaen iti balikas, ibaga na babaen iti panangipalubos, keng ka nga umasideg. Ket dayta, para iti maysa abaro akas ken ni Lester, ket isu ti kabambanogan abaligi, saan ati panagkuna ti tao iti wen, no di ket ti panagtalik amanen ti maysa a tao anadangran iti napalabas. Ket no adaka paileng kada kami nya agdengdengeng, panunotam ti daksen daytoy. Ti panangsubli iti panagtalik ti maysa a tao, ket maysa a banag asaan a magatadan. Adu ti tao a no nadangran, ket isardeng na ti agtalik iti agnanayon. Mangbangon iti pader, ket dida pulos lukatan manen. Nyem ni Ela, gapu iti kinatalinayt ni Lester, ket sinrek manen ti panagtalik iti barukong na. Ket dayta, gagayem, ket saan ababasit abanag. Dayta ket maysa a milagro, asaan nga agparparang iti langit, no diket iti inaldaw-aldaw a kinatalik ti maysa a tao. Ket ni Lester, gapu iti kinapudno na, ket naikanan iti dayta a sagot. Ket dagiti dadakkel, agpada nga imanugot. Iti surat, ada dagiti balikas ni nanang ni Ela akas lamang benbendisyon. Anak ko, nagsayaat abaro daytoy, ti lalaki nga agbaling nga asawam, ket saan ko ati adda iti adu a kwarta, no di ket ti adda iti puso a husto. Ket adda dagiti balikas, pay may panggep iti merienda, iti suman, iti taraon nga inaramid, saan akas formalidad, no di kas dungo. Iti panagbasak iti dayta apaset, narikna ko ti maysa at tuktukoy tinamnama. Kasla amin ket siminggor iti husto adiso. Ti baroken ti balasang ket nagtitinulong ti puso da. Dagiti dadakel ket lang banbandisyan. Ti minuyongan anang rugian, ti amin ket kasla la sumagsagana nga agbalin, asaksi iti maysa anaragsak nga aldaw. Ket ada ti paset ani Lester ken ni Ela, ket nagsarsarita may panggep iti masakbayan, may panggep iti kasar, may panggep iti pamilya a buklenda, may panggep iti maysa a balaya, uray na kurapay, ket napnokoma iti dungo. Ket ditoy, gagayem ati maysa akas kaniyak nga agbasbasa ti surat, ket marikna ti maysa akita ti buteng. Tano kasta unay ti kinaragsak iti tenga ti maysa a surat nya imay, iti Dear Mr. Lonely, amom na ada tinadagsen a sumarsaruno. Ti tao ang naragsak ket, saan nga agsurat iti maysa akas, Dear Mr. Lonely. Tinaragsak ket aglagip laeng, agyaman, ket agtuloy iti biyay na. Ti tao laeng anadangran ti agsurat. Isu nga iti tunggal balikas ti kinaragsak iti surat ni Lester. Narikna ko ti maysa akita, ti panagleddaang nga umadadani. Kasla iti angin sakbay, ti bagyo analamiis nyem saan akabuteng, agingga iti dimteng ti bagyo a mismo.
Ket pinasardengak ti panagbasak iti dayta a kanito, ket sinaludsud ko iti bagik. Apay nga insurat ni Lester daytoy asurat? No naragsak ti gibus. Awan ko mati rason, amang surat iti maysa akas, Dear Mr. Lonely. Ket amok ti sungbat. Ti tao amang isurat iti kastoy, asurat ket saan nga agayat, iti panangyebkas iti naragsak a gibus. Ti tao nga agsurat iti kastoy, ket maysa a tao ang nangipasngay iti rurod iti barukong na. Maysa a tao nga ada ti di na maawatan. Maysa a tao nga imapay amang biruk, no apay at tinaragsak unay, ket napukaw iti maysa a kanito. Isu nga ininut ko abinasa tinabati a paset. Akasla agbutbuteng asumrek iti maysa a siled a sipudpay amok, nga ada tinasakit nga aguray. Ket dita adimteng ti paset iti surat akasla, la nagrayray ti aglawlaw. Linagip ni Lester ti minuyongan manen. Ngem iti daytoy adaras, ti panangdakamat na iti hardin ket saanen a may panggep iti panakay subli ti panagayat. May panggep iti kamatayan. Saan na nga insurat amin a detalye? Wenno saan analawag dagiti detalye iti orihinal a naidasi kaniyak. Ngem tinay palagip ket daytoy. Iti dayta aminuyongan anang rugian ti amin. Sa diyay met tinagsardengan ti amin. Maysa a kamatayan, maysa a panagpukaw, maysa nga aldaw at tinamnama nga umadani, akasar ket nagbalin, a maysa nga aldaw ti panagdungaw. Mabalin a maysa a sakit, asaan a pinanunot ti uray maysa. Mabalin a maysa a disgrasya. Sanen a nalawag. Ngem ti pudno a nabati ket daytoy, ti balasang a nagtugaw iti igid ti sabong, ti balasang anatangken ti pader na ket simukot iti kinatalina ed ti maysa a baro. Ket naala iti maysa a kanito, iti dayta mitlaing a minuyongan anang rugian ti panagayat da. Ket ditoy gagayem, ket awan ti balikas a may bagak amang parbeng. Tano ti maysa a tao ket nagbirok iti agpaut, naglaban iti panagduwa-duwa, dinaeran ti pader, ginunod ti panagtalek, ket idi adan iti imana ti amin, naala iti maysa a kanito. Awan ti rason iti lubong a makaibanag iti dayta. Awan ti maybaga a adda ti gapuna. Awan ti maibaga a isu ti pagayatan ti langit. Tano isawang mo dagita iti maysa a tao akas ken ni Lester, saan mo nga agagas, ad-adanto laeng asugaten. Ti laeng pudno a maibaga ket daytoy, adda dagiti banag iti biag asaan a maawatan, ken saan koma nga ipilit tayo nga awaten dagiti tao iti kanito ti panagsagabada. Adda ti panawen para iti panangbirok iti gapu, ngem dayta a panawen ket saan ati tiempo ti rabaw ti tanem. Ket idi binasak ti paset anang idakamat iti panagkamatay, adda maysa a balikas a nakaay-ay unay, ti pamakada. Iti orihinal, naipalagip ti maysa a balikas akasla, ar-arasaas ti panakaysina. By Lester, dua a balikas laeng. Ngem dagitoy a dua a balikas, ket isu ti kapingpinget a paset ti intero a surat. Tapanunotem, kalpasan ti amin a panagdaeran iti pader, kalpasan ti amin a panagtaginayon, kalpasan ti I love you Ella, asaan a nagdawat iti gunggona, tilaing nabati ket maysa a babasit a pamakada, saan a nabayag a panagsasarita, saan anan anay a panagpakada. Maysa laing a by Lester, ket kalpasan na ulimek. Ket kayat ko nga agsardeng tayo iti daytoy abay. Tayti panagkitak, daytoy ti pakaibatayan ti intiro a surat. Panunutem ti kaado dagiti balikas a kayat ko mga isawang ti maysa a tao, iti maysa nga ay ayaten na sakbay ti panagsina. Kayat ko mga isawang ti agyamanak, ti saanak a malipatanto, ti sika tinang sukat iti biyag ko. Nyem masansan, ti biyag ket saan nga ited kada tayo ti dayta a tiempo. Ti maudi a balikas, a manginggeg tayo ket masansan, a maysa laing agagangay a balikas. Maysa abay, maysa a mapanakpay, maysa a banag asaan tayo nga amo nga isunto ti maudi. Ket ni Lester, ti laing naala na ket dua a balikas. By Lester, awan ti dakkel a panagpakada.
Awan tinan anay apanang bati iti balikas. Maysa laing a bye, ken maysa a minuyongan. Ken maysa a surat nga insurat nagapu ta saanan a kabaylang nga isawang. Ket no ada ka pay laing kada kami, sapay ko mata maawatam no apay adaytoy apaset tinang pasardeng iti barukong ko. Tati kaaduan kada tayo ket saan tayo, amay kan itinan anay a pamakada. Saan tayo amaamuan no aniyat ti maudi a balikas, amay baga, Adadag iti tao, iti biyag tayo nga awan ti panang bati tayo. Gaputa ingkedeng tayo nga ada pay laing ti bigat, ada pay laing ti sumaruno agundaway. Ket idi awanen, ti laing nabati ket maysa ababasit a kanito, asaan tayo nga ingkaskaso. Isu nga iti tunggal, bye, ang mangangeg tayo iti tao nga ay ayaten tayo. Mabalin ko maariknaen tayo ti dayta. Saan nagaputa ka na yon a maudi, no di gaputa saan tayo nga amo, no kaano ti maudi. Ita, kalpasan ti amin, kayat ko nga ipalawag ti pampanunot ko maipanggep, iti naadal tayo iti istorya ni Lester. Tati maysa a reaksyon, ket saan ko mga agibus iti panagdungaw laeng. Ada ko metimala tayo. Keto muna, ti istorya ni Lester ket maysa a pamanunot, may panggep iti kinapudno ti ayat. Awan tinadakel aluganan ni Lester, awan tinadakel abalay na. Nyem iti laksid dayta, naikan iti panagayat ti maysa, abalasang anarigat adanunen, gaputa saan na abinirok ti gatad. Birbiruken na ti puso. Ket adda ti adu kada tayo, amang ipagarup at ti ayat ket maala babayen iti sanikua, babayen iti langa, babayen iti kasasaad iti kagimongan. Nyem ti istorya ni Lester, ket mangipakita at ipudpudno nga ayat ket maala babayen iti panagtalinaid, panangawat, ken kinapudno asaan nga aglikom. Saan adakel ti kasapulan ti ayat? Kasapulan na laing ti maysa a tao asaan nga umadayo. May kadua, ti istorya ni Ella ket maysa, asursuro may panggap kadagiti tao anatangken iti rupa. Masansan, no makitam ti maysa a tao asuplada, naulimek, narigat adanunen, gagangay nga ipagarup tayo anatangsit, awan iti dungona. Nyem ti istorya ni Ella, ket mangipalagip nga iti likudan ti tunggal pader, masansan nga ada ti maysa a sugat. Ti tao anatangken ket masansan asaan a kinaranggas ti pakaybatayana, no di ket ti panangsalaknip iti maysa a puso anadangran iti napalabas. Ket ti panangawat, saan a panangukom, ti laing makaikat iti dayta a pader. Ni Lester ket saan nga inukom, ni Ella iti kinatangkena. Awatena, aganos, agtalinaid, ket dayta ti rason no apay analukneng ti pader. Ket no adda ti maysa a tao iti biag mo akas la pader, mabalin ko maasan mo nga ipagarup a kabusor mo. Mabalin a maysa laing a tao a kasapulan ti ad-adu a panagtalinaid. May katlo, ti istorya ni Tata Marco, ken dagiti dadakkel ket maysa a pamanunot, may panggep iti kay papanan ti kasayaatan para iti maysa nga anak. Adu nga ama ken ina ti mangipagarup at ti kasayaatan para iti anak da ket ti kwarta, ti kinatakneng, ti husto, a kasasaad iti kagimongan. Ngem ni Tata Marco, ket nang pili iti sabali a wagas. Saan na binirok ti baro nga adda iti adu a kwarta? Binirok na ti baro nga addaan iti puso a husto. Ket uray no nagbanag iti ladingit ti amin, saan na ti desisyon ni Tata Marco ti bidut? Ti bidut ket saan a maibilang iti tao? Ti kamatayan ket saan mo a mababalaw iti uray asino? Ket dayta met ti maysa a saksakit ti istorya. Awan ti tao a mabalin a basolen. Awan ti dakes a tao a mabalin a pagdumogan ti rurot tayo. Awan ti kabusor. Adalain ti maysa a kamatayan asaan a pinanunot ti uray maysa. Ket masansan, dagita ti kasasaktan a kita ti ladingit. Dagidiyay awan ti pakabasolan, taawan ti pagturongan ti rurod, no di ti langit a mismo. Ket may kapat, ken mabali na kapatgan, ti istorya ni Lester, ket maysa a pamanunot may panggep iti kinapateg ti pamakada, ken ti kinapateg ti panangyebkas iti rik na kabayatan nga ada pay ti gundaway. Kaaduan kada tayo ket adaan iti maysa a tao iti biyag,
asaan tayo anaykan itinaan-anay a panagpakada. Maysa nga ina, maysa nga ama, maysa agayem, maysa nga ay ayaten. Ket masansan, ti maudi a balikas, anay baga ket saan at ibalikas a kayat tayo koma anay baga. Maysa laeng abay, maysa laeng a kanito. Ket kalpasan na, ulimek. Ket no adda kada kayo nga agdengdengeg na adda pay laeng ti maysa a tao amay balinyo asangoen. Maysa nga ina a maawagan yo, maysa nga ama a makasarita yo, maysa agayem a may bagayo iti agyamanak, maysa a tao nga ay ayaten yo a may bagayo iti pudno ti rikna yo. Sapay koma ta sa anyo nga aguray iti maysa a minuyongan ken maysa a surat tapno laeng may baga. Ta ni Lester ket nagsurat gapu ta naladawin. Saan mo nga uray-urayan ti agbalin a naladaw. Ket no permiso yo, kayat ko nga ibati daytoy a panunot iti panagibus. Ada ti maysa a banag a kanayon nga ibagbagada, na ti panawen ti makaagas iti amin. Ket adamet ti kinapudno iti dayta. Ngem ti istorya ni Lester, ket mangipalagip nga adamet dagiti sugat asaan nga agpay nga agas, no diket agpay nga estatwa iti barukong. Saan da nga agpukaw, agtalina eda. Ket ti panangyepkas kadakuada, kas iti panagsurat iti maysa a Dear Mr. Lonely, ket saan a panagagas. Maysa laeng a panangipalubos iti, na unday a panangawit. Ket mabalin aday tati kayat ni Lester. Sana tapno makalipat, sana tapno may katisakit. Nudi ket tapno ada ti uray, maysa ataw iti lubong, a makanginggeg iti naga ni Ella, ket maamuan na nga ada ti maysa a baro, a nagayat keng kuana iti amin na kabailana, aging nga iti maudi a balikas. Bye Lester! Tano adda ti uray maysa a makalagip, san anaan-anay anapukaw ti tao. Ket dita, sumardeng tayon. Sa anak nga adyamanto kada kayo gapu, ta nakisarita kayo kaniyak, no diket sapay, ko mga adda tinaited na kada kayo daytoy asurat ni Lester. No adda kay ti maysa akasasad akas ken ni Lester, agay ayat iti tao a narigat adanunen, ad taktakder iti sango dagiti tao amang rukod, iti gatad babayin iti kwarta, wenno agaw awit iti maysa a pamakada asan apulos a dimteng, saan mo nga ipagarup nga agmay maysa ka. Adda dagiti tao iti aglawlaw mo amang saluad kengka. Tilaeng dawatek kat daytoy. Aramatem ti panawen asika ti paylaeng addaan. Ibaga ti pudno. Awatem dagiti tao anatangken iti rupa. Ketno adda ti tao nga ayayatem, saan mo nga uray-urayan ti maysa a minuyongan tapno laeng isawang mo. Tay ti istorya ni Lester, ti laeng nagbanagan ket maysa a surat, ken maysa abay, ken maysa a minuyongan asaanen nga agsubli ti panawen na. Ngem mabalin nga iti panakanganggig mo iti daytoy, adanto met ti maysa a banag a sumukat, maysa a balikas a maibagam ita, kabayatan nga ada, pay ti gundaway. Dios ti kumuyog kada tayo amin. Aging nga iti sumaruno a surat, ditoy ti Dear Mr. Lonely.